Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya cóor, Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya toi beci sinta gorí de, beci bábi de kiyó, karon Rohingyar fuain de asé endilla talented ola, endilla buddí ola, ahol ola, demak ola. Kemor mazé de asé ehón nuaçe fán, macállah, ahol ola, buddí ola. Kessú de asé gurung kélar, zuwa kélar, tas kélar, rastar mazé boi boi mobail siber. Ar kessú beci ahol ola asé de, ine de asé UN or mazé sóori gorér. Bou óite, beçiyain óite, ziyain óite, beggún loi sóori gorér. Baade endilla ar kessú de asé habos loi pelin banai féler. Endilla ar kessú de asé habos loi terangari, jet pelin, no, iín iín banai féler. Endilla aró talented ola Rohingyar de asé nicana, kemor mazé aiyóre de asé, no banar, lui banar, sai banar, dub banar, endilla zetodilla jinis ókkol Arkanor mazé accíl, iín beggín banar, gorur gari banar, banai banaiyóre de asé, gura gura góssa bandiyóre bútore gólai aijjé. Toi beci ahol ókkol, beci talent ókkol dekí Rohingyar fuain ókkol, juwan ókkolor eriya. Endilla aró Rohingya ókkol ze decót giyé, e dec ittáttu aré dec yíanor mazé zaiyóre asóli e dec ittá boni zagói. Rohingya de yían de asé sinno uddá no táke. Rohingyar fuain de yían, Rohingyar nosol de yían honikka sini uddá no fare. Endilla ahol ola Rohingya. Baujudiyó aziya RSO hoó de íbaye Rohingyattu eto dhoilla dol asé. Iínor de asé endilla bonnai. Hakikotor mazé drama, acting, iín de asé honóggua dolottúno no dekí, honóggua Rohingyattuno no dekí. Zibá niki RSO organization buli hoiyóre baindé, 92, 93 óite baade eriya. Zeéñtoloti baindé, eéñtoloti Rohingyar lou hoó de íba hár. Rohingyar lou hár de, Rohingyar juwan ókkolore marer, Rohingyar dol ókkolore marer, Rohingyare marer. Endilla ziín Rohingyar ducmon ókkol asé, itarar fúañti hár thaime thaime sáat de de yían sóbut dehá, onora dekó. Video. Thaime thaime Mog bagir loi de asé, aza-azi goríyore, bukot loiyore de asé, hombol beraiyore de asé, video niyela. Thaime thaime de asé, military hókumor loi aza-azi gorí, hombolor bútore goríyore, military bukot goríyore, video niyela. Onora beggúne dekó. Baujudiyó Rohingyar fuain endilla juwan ókkol ahol ola ói baade, toóu kiyólla tuáñra RSO hoó de íbar mazé gólo, RSO re support goró kiyólla? RSO hoó de íba Rohingyalla corona virus ottu aró beci hótara jinis no né? Ítara aziya bol íba hoçé far? Rohingyar fuain hoçé far fúañti loi duñribálla? Rohingyare engori zulum goredde, Rohingyare engori maredde, Rohingyar ducmon ziín asé, iín loi engori sáat dedde, tuáñra dekó de no né? Baujudiyó tuáñra dol íba aijjó foijjonto kiyólla ziyata asé duniyair mazé? Íba aijjó foijjonto soli soliyóre de asé, áñçi áñçi ducmon ókkolore hátot loiyóre de asé, Rohingyare kengori mari farer. Arkanor mazé thaime thaime noóite military ye mare, noóite Mog bagiye mare Rohingyare. E thaimor mazé uddúa óde óde Mog bagire bukot loi loiyóre de asé, Rohingyare mare, Rohingyar party ókkolore marer, RSO hoó de íba. Noóite military re bukot loiyóre de asé, Rohingyare marer, RSO hoó de íba. Hár thaimor mazé real video saiba né, photo saiba né, beggín dekór. Toi onora de asé tamam Rohingyar juwan ókkolore sóiyi gánore buzí faribálla, sóiyi Rohingyalla ham hone gorédde yíanore buzí faribálla Allaye onorare toufik douk. Ar hás gorí mor Rohingya zati báiyain, ar hotodin boi táiba Bangladecór kemor mazé? Bangladecót tuáñra aiccó lotiya, hókumot houwa bodoille, houwa giyé, houware bodoliyóre, houware hoto dhoilla goijjé, onora deikkó de no né? Aziya Rohingya koumore de asé zulum goredde, maredde, fúradde, Arkanor zobinot 75 bosóror uore óiye. Aij foijjonto ekkán Rohingyar juwan ókkole honó hókumot bodolar hotá dure, Rohingyar hókkan loiyóre Arkanor zobinot tái fare de endilla sistem uddá ekkán aijjó banai di no faro. Rohingyar juwan ókkol córmor hotá no né? Duniyair mazé zedún dec asé, beggúnor mazé nuwa zun de asé, youth ókkol, ahol ola ókkol, demak ola ókkol uçí aiyér, itará no né decóre bodol edde, decóre cánti goredde. Ar hotodin de asé añárar zatore endilla zulumor mazé Bangladecóttu a dáiyoré za, a za, a za, endillar mazé ar ho bosór, hot hot sal, ho bosór rakíyum? Añárattú ká gairot yían no ragé né? Ahol óile mottor Yurop zaibálla, ahol óile mottor bidec zaibálla, ahol óile mottor Malaysia zaibálla. Maa bafottú ahol beci óile mottor zerfuain dóre de asé bidecór mazé kutta kuñuror dhoilla de asé, foriyar háñce háñce zurot de éilla morotfuain dóre zerfuain dibálla maa bafottú dua di ói zagói kemor mazé. hotodin dalal elo, ar hotodin Mog murume, ar hotodin Kuñi Samma giya ókkol, Buddhist ókkol elo, baade de asé Malaysia, oinno oinno decór mazé foóñse goi tuáñrar zerfuain ókkol. Héndilla añára onorár Rohingya zatir bóinain ókkol Indiyar mazé, Kacmiror mazé 100 bosóijja, 90 bosóijja burá burá, ki Hindu, ki Musolman, añárar Rohingyar maiyafuain ólode hogór asé, yián zana tana asé né? Kintu maiyafuainde añárar bóinainde bídiyo ókkol niyalai didde, tuáñrattú zana asé né? Héndilla Malaysia tuáñrar bóinain ókkol, tuáñrar ma ókkol, Rohingya zatir bóinain ókkol de asé, Malaysia zamailla bóli hoi di feçódde nuwa nuwa cúndor cúndor maiyafuain ókkol. Keén tuáñra begairot ma baf? Hotodin dalal elo, hotodin Yohudi kafer ókkol elo, hoto dhoilla gorí zulum ottisari hái baade Malaysia foóñsodde tuáñra beggún bídiyo sóbot foódde no né? Héndilla Rohingyar juwan ókkol oinno oinno decór mazé di feçódde, hás gorí Malaysia di feçódde. Tin borat goríyore, ek borat doriyai hái fele, ek borat dalale baijja mari fele, ar ek borat goríyore untu adá, giya wat, ek borat goríyore base din, untu abar dui borat de asé ziyólot táke, ar ek borat anik honó dhoilla dalalot de asé góca háca hái niyeli fare. Tuáñra aijja ahol noór. Engorí foriyar deckán tuáñrattú moza lager. Nizor Arkan hoó de yián, cúnar Arkan hoó de yián, eéñto hoódde noóto. Duniyair mazé zedúne duniyai háiye dec duñijjé, iíne beggúne dekí baade hoó de yián cúnar Arkan. Duniyair mazé éilla cúnar dec Allaye ar no bana, éndilla cúnar ekkán dec. Yiánoré añára engorí hín kodor no buzír, yiánor kodor hín añára no buzír, yiánor mazé zaibolla, yiánor mazé añára raáil loi, añára zomin Mog ducmonottú hári loiyóre añára zaibolla kucíc kiyá no gorír? Mog koum de asé engorí fúrai zargói de baujud de asé Mog bagi, Mog koumor juwan ókkole de asé aziya hátiyar hándot loilé Ruáingaré mari mariyóre ítara abad goríyóre ítara cánti gorí zindigi gorér. Añára foriyar hácor mazé rifuzi boni zindigi gorídde añáráre hone zan diyóre añárar dec, añárar hók loi dibo buli tháar on néki? Aijjó ahol yián zurai no faro de. Allaye onoráre buzíbolla toufik douk. Ar de asé ziín añárar Arkanor mazé añárar Ruáinga zatilla buli hoiyóre 2016 óite e foijjonto mehénnot gorédde añárar ARSAr báiyain asé, ítaralla onorá dua goríba, ítarare zane male onorá modot goríba, muúntu Romzan aiyér onorá ítarare no fóraibá. Hámica dua goríba ítaralla. Ítara Romzanor mazé cúndor goríyóre cántir sáte iftari seheri hái faribálla ítarare onorá zu gorí diba. Iín honódin no fóraibá, iín tuáñrattú hók ítara fadde. Yián mone rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.